Ӱс Чул аалдағы школаның чылығ пирҷең палғалызы 2008 чылда наа чылал парған. Олох туста хара таснаң одынҷаң пес алыстырылған. Аның орнына школаны чылыдарға саңай пасха тиріг турғызылған. Ол холодильник оңдайынаң тоғынҷаң, че соох орнына ізіг суғ пирҷең. Мында 60 метр тиреңнең сыххан суғның чылии тузаланылча. Пу тиріг Хакас Республикадаң полар тиксі Россияда пастағызына Ӱс Чулда тоғынып пастаан. Чир алтынаң сыххан суғны тура чылыдарға турғызылған тиріг ізеніске турыспаан. Ол школада, олған садында паза аал чӧбінің туразында тоғынған. 2 чыл мының алнында Ӱс Чулда чылығ пирҷең наа палғалыс тимге сых парған. 25 сентябрьде Асхыс аймаандағы школаларға чылығ пиріліп пастабысты. Ӱс Чул аалдағы модульный котельный сағам чарым кӱзінең не тоғынча. Ікі пестің пірсінде ле от кӧсче. Ирткен хысхыларда даа котельныйны нинҷе пар кӱзінең тоғындырарға сылтағ чох полған. Итсе ол школаны, культура туразын паза интернатты полғаны ла ікі хадылығ чылыдарға сыдапча. Азылғаннаң сығара тоғынчам, ам пӱӱл ӱзінҷі сезоны полар. Ну, пуға кире суғ чоохтанмааннар, ниме итпееннер. Ну, так-то чылча, мағат. Сағам тоғысчылар чылығны кӧп ниместең сыныхтағ оңдайынаң пирчелер. Чайғы тооза тур салған система пірее чирде тали даа сабыл парарға айабас. Итсе азынада сыныхтаға ол сыдасхан. Школа чылығ пиріліп пастабысханы сах андох тоғыс салтарында кӧрінче. Чылығ школада прай. Минің клазым уғаа ізіг пол парча. Аннаңар пӱӱннең сығара кӧңніліг пол парды. Олғаннар, урок соонда даа халып, мында тоғындыбыс олғаннарнаң хоза, мындағ класста нимес мероприятиелерді андағ ит полбинчаткабыс, чылығ, мағат, прай истіг. Асхыс аймааның устағ-пастаа Ӱс Чулдағы олған садынзар паза аал чӧбінің туразынзар чылығны пір орыннаң тарадарға чаратхан. Сағам учреждениелер электричество кӱзінең чылыдылча. Пу кӱнге трубалар тимде. Пӱӱн таңдадаң сыныхтағ иртірлер, анаң чылығ пиріліп пастир. Прай пу тоғыстар 300 муң салковайға паалалча.